Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg los ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nkauj muam yawm yij sawv daws. Zoo siab ntau na, lub caij nyoog no uas tau rov los mus ntsib nej nyob rau saum huab cua no dua thiab. Es kuv yuav rov qab los muab tej tshuaj no piav ua ntu zus tuaj pub rau nej sawv daws tau paub tau coj mus siv, tuav pov hwm rau koj tsev neeg mus lawm yav tom ntej. Mas tsoom phooj ywg sawv daws, hais txog kev siv tshuaj no nws kuj yog ib yam uas tseem ceeb heev rau peb yom. Vim tias tej tshuaj no nws kuj yog ib yam uas yuav nyob rau ntawm koj ib sab tuav pov hwm rau koj tsev neeg los puas yog tias koj tus kheej uas kom lub sij hawm thaum yus muaj mob ntawd coj los mus cawm yus tus mob kom zoo, tuav pov hwm rau yus txoj sia nyob mus kom ntev ntev rau hnub tom ntej yom. Mas lub sij hawm no zoo siab ntau na, kuv yuav coj caw tag nrho nej sawv daws thiaj li cov nyiam nyiam los mus kawm tshuaj paub txog tshuaj los mus koom mloog kuv yuav muab tej tshuaj no piav ua ntu zus rau nej sawv daws. Nej sawv daws ho rub lub siab ntev thiab. Hais txog kev kawm tshuaj no kuv twb muab tham ntau ntau rau nej lawm, tiam sis mas hais tas los yuav hais dua. Vim tias ib txhia tej zaum nej kuj ua tib zoo mloog ces tej zaum los yog tias mloog thaum pib mus txog rau lub sij hawm uas kawg ntawd ces nej kuj yuav tau hnov lawm thiab. Ho ib txhia ces ntshe cia li ho lam mloog los puas yog hais tias mloog me ntsis xwb paub tias ua li tsob tshuaj no nws siv li no lawm xwb ces cia li ho muab tso tseg. Mas hais txog kev kawm tshuaj no tsoom phooj ywg sawv daws xav kom nej maj mam rub lub siab ntuj ntev na, es los koom mloog ua tib zoo mloog hais tias ua li ntawd tej tshuaj tij laug piav no ho piav zoo li cas. Ua li thaum yuav kho ne peb kawg yuav kho li cas yom, yuav noj los puas yog yuav haus, los puas yog yuav qhwv yuav pleev xwb los puas yog ua li cas no na yom. Mas qhov no yog qhov tseem ceeb heev na, xav kom nej los mus paub txog vim tias tej tshuaj no ib tsam ces yam noj tsis tau nej ho muab noj lawm, los puas yog tias tej yam uas noj tau nej ho muab pleev muab ntxuav xwb nws kuj yuav tsis raug tsis chwv rau nej tus mob ntawd. No mas qhov no yog ib qho uas xav kom nej ua tib zoo rub lub siab ntev los koom mloog es nej thiaj yuav paub. Mas ib tsoom phooj ywg, yus yuav ua ib tug neeg uas yuav los mus siv tej tshuaj no ces yuav tau rub lub siab kom ib nyuag ntev zog na. Mas thaum yus coj los mus siv lawm nws thiaj li tsis muaj teeb meem yom, vim tias tej tshuaj no yog koj tsis txawj siv ces nws yog ib qho chaw ua kev phom sij rau koj tus kheej thiab os. Tshuaj no tej thaum muaj tej txhia ces nws kuj tsis nyaum yom, muaj ib txhia nws kuj yog tshuaj nyaum nyaum kawg, ces thaum koj siv tsis raug lawm ces nws yuav muaj teeb meem los yog tshwm sim ntau yam tuaj rau koj tus kheej yom. Mas qhov no tsuas yog muab tham pem me ntsis li ntawd pub rau nej sawv daws kom nej ho paub. Mas tsob tshuaj no na, tsob no peb hu ua tsob qos tsov dawb no yom. Tsis paub tias seb nej ho yuav hu li cas. Mas hnub no kuv yuav muab tsob no thiab muab ob peb tug tshuaj coj los piav qhia rau nej sawv daws. Tiam sis mas tsob no ces yog tsob uas kuv thaij tau los yog tias muaj es nej pom na. Ho muaj ob peb yam tshuaj ntawd kuv yuav thaij tsis tau los yog tias ua nim no tsis muaj tuaj rau nej sawv daws pom. Tiam sis kuv cia siab tias cov tshuaj kuv yuav tham tau ntej no tej zaum nej yeej keev siv thiab paub los mus lawm yom. Es kuv ho thaij tsis tau tuaj rau nej sawv daws tau paub tau pom los cia siab tias nej sawv daws yuav tsis xav li cas. Mas tsob tshuaj ntawm no na, tsoom phooj ywg, nws kuj yog ib tsob qos tsov dawb yom. Qos tsov no nws kuj muaj ntau thwb os. Mas tsob ntawm no yog tsob qos tsov dawb na. Txog caij nws kuj tawg paj txi txiv ib yam nkaus, ho daim nplooj no nws yuav nyias zog yom, thiab zoo nkauj dua. Mas ib tsoom phooj ywg, tsob qos tsov dawb no na, lub sij hawm thaum uas koj tus kheej los puas yog muaj tej me tub me nyuam, tej niam tej txiv, los yog tej txheeb ze yom, leej twg los kav liam, ho raug kab nqe na. Kab nqe no ces yog tus nab tom yom. Kuv yuav muab tham ntawm tus nab tom rau nej na, mas nab tom no nws kuj yog ib yam tsiaj uas nws tom muaj kuab taug heev tshaj plaws yom. Es thaum tom tau los yog tom raug leej twg lawm no ces koj tsis muaj tshuaj los mus cawm ces nws yuav mus dhau los mus ua qhov peb tuag taus na. Mas nws kuj yog ib yam tsiaj uas heev tshaj plaws li. Meb tsoom phooj ywg sawv daws, tsob tshuaj no lub sij hawm thaum uas yog tias koj tsis muaj ib yam tshuaj dab tsi li, koj nyob rau tom hav zoov lawm los puas yog nyob rau tsev lawm kav liam yom, koj tsis pom qab yuav muab dab tsi los kho qhov chaw uas nab tom ntawd lawm. Ces thaum no koj yuav tau muab tsob qhov tsom dawb no na, koj muab txiav tus kav los yog tias daim nplooj, tus kav nplooj no na coj los mus tsoo kom mos mos, koj muab nws xwv kiag rau lub qhov cub kaum kub lug ntawd. Ces koj coj los mus qhwv rau qhov uas nab tom ntawd na, qhwv kiag rau qhov nab tom ntawd. Los puas yog tias lub sij hawm thaum nab tom kiag ntawd koj ho tsis npaj tsis tau tsob qhov tsom no los puas yog tias tsis muaj no xav yom. Yog koj ho muaj kua txob los koj muab kua txob coj los mus pleev, nws kuj zoo ib yam nkaus thiab. Koj ces muab pleev kiag rau ib puag ncig ze ze rau zaj nab tom ntawd, los nws kuj yeej zoo ib yam nkaus na. Ho yog hais tias koj ho tsis muaj, npaj tsis tau cov ntawd, koj ho muaj cov txiv taug nab los koj muab cov txiv taug nab ntawd coj los mus pleev, los nws kuj zoo ib yam thiab. Tiam sis mas nws kuj txawv hais tias cov tshuaj no nws kuj muaj qhov tias zoo qeeb thiab zoo sai ntawd na, mas kuj ib ntawm tsob tshuaj nyaum los puas yog tshuaj heev, los puas yog tias nws mus daws tau tus kuab taug ntawd sai yom. Mas tsob qhov tsov no nws zoo mus li ntawd na, tsoom phooj ywg. Yog tias koj los puas yog tias leej twg ntawm koj tsev neeg ho mus raug kab nqe li ntawd, nco ntsoov muab tsob tshuaj ntawm no coj los mus pleev. Tsob no no mas yog ib tsob uas peb nrhiav tau yooj yim tshaj plaws, nws nyob rau ntawm tej pem tej nws muaj ntau ntau kawg. Nco ntsoov na, nws zoo li no yog mas kuv xav tias nej sawv daws nej yuav pom yuav paub lawm cov qhov tsov dawb no nws muaj tsawg zog cov qhov tsov ntsuab na. Nws yuav nyob rau ntawm tej yog muaj ces nws yuav muaj ua koog thiab vim tias cov hnoob ntawd nws kuj tuaj zoo zoo kawg. Xuaj ntau ces nws yuav nyob rau yam, xuaj ntau ces nws yuav nyob rau nram tej chaw qis qhov sov nws thiaj muaj ntau heev yom. Muab qhia li no rau nej. Dhau li ntawd na, dhau li ntawm lub txiv taug nab thiab tsob qhov tsov no mus rau lub kua txob ntawd lawm, nws tseem tshuav zeb qaub ntsuab na. Zeb qaub ntsuab los kuj yog ib qho uas yuav los pab tau cawm tau zoo ib yam nkaus. Zeb qaub ntsuab ces lub sij hawm thaum uas nab tom koj kiag ntawd, koj muab kiag qhov zeb qaub ntsuab ntawd coj los mus hov tsuag tsuag ntawd rau ntawm lub zeb ho los puas yog tias muab tub me ntsis ob ncauj txhuam txhuam rau koj qhov mob ntawd ces nws yeej o tsis tau li ntag na, nws yeej zoo tam sim li lawm. Yog tias nws tom ntev lawm los yeej zoo ib yam nkaus, tiam sis yog nws tom ntev koj tej tes tej taw los puas yog nyob rau cheeb tsam qhov kab nqe ntawd, nws yeej o o lawm no mas nws yuav nqig ib nyuag qeeb zog yom. Tiam sis yog thaum nws qhuav tom xwb ces yog koj muaj ces zeb qaub no coj los mus pleev ces nws yeej o tsis taus li ntag na, yeej o tsis taus li. Mas qhov no yog qhov yeej pom ntsoov yeej kho los mus lawm. Ib tsoom phooj ywg, yog hais tias tej zeb qaub ntsuab no yog koj ho npaj tau los puas yog pom nyob rau nram tej tab laj los cov zeb qaub no mas nws kuj zoo los mus rau ntau ntau yam kawg thiab yom. Es coj nej ho yuav tau yuav thiab npaj los mus tso rau hauv tsev, lub sij hawm thaum uas peb muaj tus mob yuav siv rau yam tshuaj no lawm thiaj tau muab coj los mus siv. Mas hais txog zeb qaub ntsuab no, ib tsoom phooj ywg sawv daws, hais txog ntawm tus nab na, mas yog tias nab tom koj los puas yog tias ho tsis tau tom es yog tias koj muaj zeb qaub ntsuab nyob rau ntawm koj tus kheej lawm, mas cov laus mas lawv kheev ua li no na, tsis paub tias nej cheeb tsam chaw seb nej ho puas muaj tej laus ho siv li ntawd thiab. Mas nyob rau ntawm peb ntawm no ib txhia yom, mas lawv yeej xaws ib lub me nyuam hnab na, muab ntim lub hnab yas zoo zoo ces tsis pub kom ntub dej, coj rawv rau ntawm lub caj dab yom. Lub sij hawm thaum peb yuav mus rau tom hav zoov hav tsuag, xws li cov txiv neej nyiam nyiam mus yos hav zoov na yom. Mas thaum yog koj muaj qhov zeb qaub ntsuab ntawd lawm no ces nab yeej tom tsis laib koj li na. Thaum nws tom koj nws tuaj txog ze rau ntawm koj xwb ces twb ua rau nws ib ce tsaug tas lawm, nws tom tsis tau koj li. Qhov no mas yog ib qho uas yeej pom ntsoov hais tias yog zoo li ntawd no na. Yog koj muaj qhov zeb qaub no nyob rau ntawm koj lub cev lawm ces nab yeej tom tsis tau koj. Mas qhov no qhia li no rau nej yog ho kom lab nis ho tej phooj tej ywg peb mus ua ke ntawd ho muaj tug raug kab nqes li ntawd los thaum peb npaj tau li ntawd ces peb cia li muab coj los mus pleev xwb, nws kuj yog qho uas yooj yim rau peb tshaj yom, tsis muaj kev nyuaj siab. Yog peb mus yos hav zoov deb deb rau pem nram tej pem tej ces peb raug tej kab nqes no sis kuj yog qhov nyuaj kawg li na. Nqes me me xwb los los tsis tau tsev ces sawv daws yuav tau sib kwv los puas yog ev los mus tsev xwb no mas ib qho uas nyuaj heev rau peb yom. Dhau li ntawm uas peb plaub yam tshuaj no lawm tseem tshuav yog hais tias koj mus rau nram tej pem tej los puas yog nyob rau pem nram tej teb yom, tseem tshuav cov ntsaum nab uas peb tias cov ntsaum, nws tsis yog ntsaum nab na, nws yog cov ntsaum uas ntsaum liab na. Cov ntsaum liab uas nws ua ib lub taub nyob rau pem nram tej ntug dej tej chaw qis los puas yog tej kwj ha yom. Cov ntsaum liab no peb hu tias ntsaum Nyab Laj no na, rau qhov tias nws liab liab yom. Qhov no mas tsuas yog muab tham li uas peb cheeb tsam ntawm no xwb. Mas kuj tsis paub hais tias seb nej sawv daws nej ho puas hu li ntawd na, tus ntsaum liab ib txhia kuj nyiam nyiam noj yom, nws noj los kuj qab qab kawg thiab os, nws cov me nyuam ntawd na, koj muab nws txiav coj los mus nchos tsuag tsuag coj los ua noj nws kuj qab kawg li thiab na, muab xyaw ua li no kees ntses pom, los puas yog tias koj nyiam noj li cas los koj xyaw tau, rau qhov tias yam ntsaum no mas nws qaub qaub tsawv na yom. Mas ib tsoom phooj ywg, yog hais tias thaum koj tsis muaj tshuaj dab tsi yog nab tom koj lawm na, mas ua li no thiab os. Tus ntsaum qaub ntawm no nws kuj yog los puas yog ntsaum liab no kuj yog ib tug ntsaum uas pab tau koj zoo kawg li thiab na. Thaum nab tom kiag koj li ntawd lawm, koj mus nrhiav kiag cov ntsaum no coj los mus nchos tsuag tsuag rau ntawm koj tus kheej, koj muab koj cov ris tsho hle kiag na, kom cov ntsaum no muab koj tom kwv yees li thaj tsam 10 tawm nas this ntawd, cov ntsaum no yeej tom koj ib ce thoob plaws lawm ntag yom. Tiv tau ntev npaum cas los nws zoo npaum ntawd na. Mas cov ntsaum no tom mas nws mob mob kawg li os, mob mob kawg yom. Ces thaum uas muab koj tom tom txaus li ntawd lauj no ces koj plhws cov ntsaum tawm, plhws tawm yom, ces koj mam hnav ris tsho rau. Ces yog nab tom xwb ces ob tsis tau ib yam nkaus li na. Zoo ib yam li uas zeb qaub ntsuab ntawd yom, nws yuav zoo xws li cov tshuaj no pleev ib yam thiab. Qhov no mas kuv yuav muab nws tham me me na pub rau nej sawv daws tau paub tias yog ua li cas yom. Mas qhov no thaum lub sij hawm peb mus yos rau pem nram ntug dej ces mas lub sij hawm ntawd ces sab tim no mas nws yog Nplog teb, sab tid ces yog Nyab Laj teb lawm yom, nws yog nyob rau ntawm puav ciam teb ntawd. Ces txawm muaj ob tug kwv tij Nplog tuaj na, peb mus yos ua ke ces mus pw ua ke, ces txawm muaj ib tug npawg mus pom ib tug nab puag qe rau ntawm lub hauv paus xyoob. Yog tus nab raj kub sai ub loj kawg na, loj npaum li caj dab taws yom. Ces tus kwv, ces tus npawg ntawd nws kuj los pom puag qe li ntawd ces kuj muab nws raws ib ncua ces nws kuj ntshai kawg ces nws los rau nram peb ces nws txawm qhia. Ces thaum no ob tug Nplog ntawd thiaj li hais rau sawv daws tias, Ub, yog li ntawd ces peb mus ntes coj los mus ua noj no na. Mas peb cov Hmoob mas peb yeej ntshai os. Ces sawv daws txawm hais rau ob yawg Nplog ntawd tias, Yog hais tias neb ho muaj peev xwm mus ntaus tau tua tau ces neb ua ces peb mam nrog neb noj. Txawm hais li no rau ob niag ntawd na, ces nkawd thiaj li mus ntes tus nab no, mus ntaus tus nab no yom. Ces thaum mus txog rau tom tus nab ces ub, nab heev heev li lus yom, nab ces nyob rawv ntawm puag xyoob ntawd yeej tsis muaj neeg txav ti li na, ces nkawd ib leeg rab pas ces nkawd cia li nkag kiag pais xwb ntag. Nkag kiag mus ces ub, nab teg tuaj ces muab nkawd raws ces tsis nab mas ceev heev li lus yom. Ntaus ob peb teg ces tsis raug nab ces thaum no niag pas yawg thab nplog tuav ntawd dam daws lawm. Ces yawg tig loo rov qab ces nab cia li tib thom ntawm yawg qab plab hlaub ntawd na. Ces tom tau nkaus yawg ces dhau plaws qhov no rau tod ces ib yawg rov qab nqa pas mus txiav tau ib rab pas nyoos nyoos ces yawg thiaj li mus ntaus tau tus nab ntawd coj los mus ua noj. Ces thaum uas yawg nplog ntawd uas yawg raug nab tom ntawd na, yawg thiaj li mus muab kiag xub ntsaum ntawd na coj los mus nchos tsuag tsuag rau saum uas yawg nraub qaum hle kiag tej ris tsho ntawd nchos tsuag cov ntsaum ntawd plev yawg tom yawg, kwv yees li ntshe yuav muaj 10 tawm nas this ntawd na. Mas rau qhov tias peb twb muab cov qe nab ntawd hau tau siav lawm ne, hau tau siav lawm ces yawg tseem hais rau peb tias, Nej tseg ib lub qe nab rau kuv na, tseem hais li ntawd na yom. Ces tom qab thaum uas Peb hauv siav li peb twb npaj noj lawm ces yawg mam li los. Yawg mam li los ces yawg cia li los nrog peb noj cov nqaij nab thiab noj qe nab no tas ib hnub ntawd yawg yeej tsis o yeej tsis ua li cas li na ces thiaj pom tau hais tias ntsaum liab no yog ib co ntsaum uas nws zoo heev li yom. Ces ob yawg kwv tij Nplog ntawd yeej qhia tias, Ub, cov phooj ywg, yog tias nab tom xwb ces yog muaj cov ntsaum no ces yeej o tsis tau li ntag. Ces yeej xav tias xyov puas yuav zoo npaum ntawd li thiab, tiam sis mas nab tom no raws li qhov peb sawv daws pom no nws ua li no huam sai heev li na yom. Mas qhia li no rau nej na, yog hais tias nej leej twg ho muaj qhov zoo li kuv tham ntawd no ces ho muab tej tshuaj no coj los mus kho pleev pleev rau thiab seb nws ho zoo li cas yom. Kuv ntseeg tau ntawm kuv tus kheej hais tias hais txog ntawm zeb qaub ntsuab thiab tus ntsaum liab ntawd na, ces yog zoo pua puv pua li na. Ho cov kuv qhia rau nej ntawd mas nws zoo ib yam nkaus li thiab, tiam sis mas nws yuav ib nyuag qeeb zog yom, qeeb zog na. Qhia li no rau nej lub sij hawm thaum uas peb ntsib tej teeb meem no lawm peb thiaj li yuav daws tau thiab yuav pab tau peb tus kheej yom. Ib tsoom phooj ywg, kuv tsuas muab cov tshuaj no piav los mus xaus tseg li no xwb. Es thaum kawg no zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau rau nej tsoom phooj tsoom ywg sawv daws uas muaj lub sij hawm yam muaj nuj nqis ntawd coj los koom mloog kuv ua ntu zus los txog rau lub caij nyoog no. Es thov kom nej sawv daws tsuas tau txais txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam los sib ntsib dua rau hnub tshiab los yog tsob tshuaj tshiab tom ntej no.